Ntawm no kuv yog Lis Foom Vaj, yog tus cav lub ngas nyob rau ntawm 133. Xyoo no kuj muaj teeb meem xws li yog cev khaub ncaws xwm kab, es ntawm no kuv yuav tawm los hais txog ntawm cev khaub ncaws ntawm no hais tias zoo li cas. Ua kwv los kuv kuj tsis loj qhov puas tsawg, kuj tsis tuaj xoj puas zoo. Cev khaub ncaws ntawd cov noob lawv kuj ua tau tuaj yuam kev coj tuaj show ntawd thiab. Tham na kuv yog tus cov khoom cav ngas ntawd ces kuv kuj yuav tawm los thov txim rau cov phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua txhua tus. Es cov niam cov txiv sawv daws nej ho thov zam lub txim pub rau kuv ua kwv thiab qhov uas kuv tsis tau loj qhov puas tsawg rau cov nom cov tswv thiab. Ho nej kuj ho zam txim rau tus nees npej uas nws kuj coj khiv hais tias ua yam ntawd nws zoo tab sis tiag tiag los nws tawm los tsis zoo na yom. Tom ntej no mus kuj yuav yog ib qho kev kawm rau kuv thiab uas kuv yuav tau loj qhov tshaj no ntxiv thiab kuv yuav tau saib xyuas kom zoo tshaj no ntxiv thiab. Ho nws kuj yuav yog qho kev kawm rau cov noob lam sawv daws kom txhob ua yam no thiab, vim yam no yog yam uas nws tsis zoo, nws yog peb tus xwm kab, nws yog peb Hmoob li qhov xwb thwm ces nws tsis zoo coj los ua dog dig no thiab. Kuv yeej huv xwm phim kawg nkaus li qhov uas kuv tsis tuaj xoj zoo thiab. Es thov nej ho zam txim pub rau kuv na, ua kwv Lis Foom thiab. Tom ntej no kuv mam li saib xyuas kom zoo tshaj no ntxiv os.